Bárshe pitkeriwshi jaslardı, balalıqtı, mektep dáwirlerin saǵınǵan gúllán xalqımızdı estradamızdıń xosh hawaz búlbili Baltik Bazarbaevtıń «Bir xat» atlı koncert baǵdarlamasına mirát etemiz. 20-may, Qanlıkól rayonı oraylıq Jayxun stadionında. 23-may, Sarı altın mádeniyat orayında saat 18:00de bársheńizdi kútip qalamız. Maǵlıwmat ushın telefonlar: 88 kodı menen 096 90 00, 99 kodı menen 334 98 00. Koncert janlı hawaz hám de fonogramma arqalı atqarıladı. Juwap ber maǵan, juwap ber maǵan, juwap ber maǵan, bir xat penen juwap ber.